Karena huköm meunikah nyoe, huköm meunikah na limong. Nyang peurtama, huköm meunikah wajéb. Wajéb kiban bagi sidroe-droe ureuëng nyang ka mampu meukawen dan nafsu tinggi sehingga mengakibatkan dikhawatirkan jika hana geumeukawen terjadi wajéb kawen. Nyan apabila geutulak dosa. Nyan tergantung bak droe jih maséng-maséng. Oh, meunyoe lé ureuëng inong, geukheun mampu bak ureuëng inong, yaitu mampu meulayan, mampu dalam bagian-bagian fisik laén. Nyang mampu bak ureuëng agam adalah mampu peureunah penuhi nafakah. Ka ya? Ya. Oh, nyan lam, ilong na cewek ilong. Nyoe meunyoe hana lôn kawen ngon jih, lôn meuzina ngon jih. Wajéb meukawen. Teukeudi alamar, tatulak, dosa. Nyan nyang pertama. Nyang kedua, hareuem meukawen, keubalikan jih. Kiban hareuem meukawen bagi ureuëng nyang hana mampu, ha? Oh, nyan lam geumeukawen tujuan untuk geujak ilanya, aniaya. Sidroe ureuëng agam geumeukawen ngon aneuk bupati, tujuan gobnyan ngat iwoe harta keu ureuëng nyan. Nyoe meunyoe meukawen ngon aneuk bupati nyoe, meunan iwoe harta keu lôn jih lôn sipak inan meukawen laén ilôn. Nyan, tujuan mantong lam até nyan ka hareuem meukawen ateueh jih. Kon beumakna han sah nikah. Oh, meunyoe meunan ka han sah nikah, sah nikah. Huköm kawen sagai hareuem. Berarti jih dosa, tanyoe ureuëng inong hana tateupeue, keuman tateupeue até jih. Ya, nyang namun nyan ateueh si agam nyan meunyoe na tujuan untuk jak ilanya ureuëng inong untuk meukawen, maka jih adalah hareuem ateueh jih. Ka. Nyang keulhèe adalah harus meukawen. Jeuet meukawen, jeuet han. Teuseurah-seurah tanyoe lah. Ha, nyan harus meukawen pakiban. Tanyoe dak na pih jeuet, hana pih jeuet lagèe haba bunoe. Ya, meuseu tapeulaku poh mampu teuma. Man, tanyoe hana galak ateueh cerita jih, hana tameucewek-cewek, hana galak ateueh. Ya, teukeudi na ureuëng lama taneuk meukawen pih jeuet, hana tameukawen pih, hana peue-peue. Harus hinan. Ka, nyang keupeuet adalah sunat meukawen. Sunat meukawen bagi ureuëng nyang kureueng mampu, tapi na ambisi, galak that-that geuneuk meukawen. Tapi tidak mengkhawatirkan terjadi, bermakna hana cewek geuh nyan. Karena jih terjadi zina bak meucewek nyoe. Ka nyoe? Mi hana meucewek, na terjadi zina, ngon peue dan meuzina ngon bu. Hana cewek teuh. Ka nyoe? Maka jih terjadi zina, itulah bak meucewek. Maka jih lam Al-Quran pernah peugah, "La taqrabuz, jangan dekati zina." Nyang keu itu pacaran. Ya, dekati zina itulah pacaran. Meunyoe ka zina, cit ka zina. Dekati mantong han geubi, apalagi berzina. Nyang meunan taboh mafhum jih. Ya, mafhum dari kalimat la taqrabuz zina, itulah bèk tadekati mantong geularang, apalagi tameuzina. Teuma lam ayat keunan, "Wala taqul lahuma uffin," bèk takheun ah keupada keudua ureuëng syik. Ah mantong han geubi kheun, apalagi trom. Nya leubeh brat lom geularang. Nyang meunoe cit zina. Terjadi zina peluang terbesar adalah dikarenakan meucewek. Nyan nyang geularang lé. Nya, bah, jadi bèk tem-tem pakat meucewek. Ya, apa? Bèk tem-tem. Apabila memang ka serius, jak lamar laju. Meunyoe geutem di ureuëng syik, maka lan, han geutem di ureuëng syik, kubah, berarti nyan hana gèt. Ya, man sunat istikharah, ada seumayang sunat istikharah, jeuet, jeuet. Peue sunat istikharah? Memilih. Pilihan. Meuseue na Abang Mae saboh, na Abang Muslim saboh meuseue. Ha? Nyan tanyoe ragu teuh, Abang Mae pih mamèh, Abang Muslim pih ganteng. Nampak mandua keu lôn. Pane mungken mandua keu geutanyoe. Ka nyan? Nyan bak watèe ka lagèe nyan seumbahyang sunat istikharah. Seugèt-gèt taseumbahyang sunat istikharah, yaitu teungoh malam lheueh taseumbahyang tahajud. Karena bak watèe nyan tanyoe até seumaken teunang, teuntram, sehingga dalam taibadah leubeh khusyuk. Bak watèe nyan tamunajah doa kepada Allah, insya Allah leubeh teuresapi dan mudah diijabah. Seumayang istikharah nyoe untuk mendapatkan petunjuk bèk sigoe sagai. Nyoe ka lheueh seumayang istikharah, ka lheueh. Peue ka lumpoe, lumpoe padé. Na pertanyaan nyan bak lôn. Hana lôn peugah soe, ka? Tanyong lôn, "Meunoe, ilôn kan na lôn neuk meunikah nyoe. Cuman, jadi lôn seumayang istikharah. Lôn tanyong peutunjuk bak Allah, na ka beutôi, oh, nyang ka beureh, nyang ka beutôi nyan. Cuma lheueh lôn seumayang istikharah, lôn lumpoe padé. Peue makna?" Kiban cara talôn seumayang istikharah talumpoe padé. Nyan hana muphom lôn peugah. Tapi na lôn tanyong bak ureuëng laén, umi geupeugah gatai. Oh, nyan. Lôn tu'oh lôn meunoe mantong. Meunoe mantong. Seumayang sunat istikharah bèk sigoe. Tapi lakukan berulang-ulang kali dan bék peudoman bak mimpi. Ya, karena mimpi ini tidak semuanya daripada Allah. Mimpi ini ada daripada Allah, ada daripada syaitan, ada daripada imajinasi. Nyan sumber mimpi. Dah daripada Allah, nyang talumpoe kebaikan, nyan mandum daripada Allah. Ka? Talumpoe, maksud talumpoe, kok jih talumpoe nyang jeuet keu raseuki. Talumpoe tajak u haji, nya, talumpoe taseumayang, talumpoe tabeuet. Nyan mandum daripada Allah. Talumpoe keujahatan, talumpoe tamanoe, talumpoe tameulhon, talumpoe, pokok jih talumpoe nyang hana-hana gét. Nyan mandum daripada syaitan. Nyan meunyoe lumpoe nyang hana gét, beudôh éh, rudah éh babah lhée ga rot wie. Ya, bék lantai, enteuk ka hék tapel keudroe teuh. Beudôh teubiet u luwa lah. Ha, teubiet u luwa rudah lah. Bék bak lantai enteuk ka hék tapel keudroe teuh. Nak meunan peumantu hom. Ha, beudôh rudah laju lhée ga rot wie kheun astaghfirullahalazim, lakée perlindungan daripada Allah dari gangguan syaitan. Auzubillah minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kheun astaghfirullah lhée ga beujiôh daripada nyan karena dari syaitan. Nyan, setiap nyang, oh, nyan, punca nyang pertama, bék sagai cerita-cerita bak gob. Ya, nyoe konsep jih. Meunyoe meulumpoe nyang hana gét, bék cerita-cerita meusidroe ureuëng pih. Ha? Karena meunoe, nyan adalah was-was daripada syaitan. Uban ka tacerita, enteuk di ureuëng nyan ka geupeungaruh geutanyoe. Kaya hana meupucak geutanyoe, ka patéh keupada lom, maka jih han geubi cerita. Nya, bék tacerita sagai-sagai, nyang nyan brok. Tapi meunyoe nyang gét, sunat tacerita. Hai lôn beuklam lôn lumpoe lôn meurumpok ngon Nabi, sunat. Tacerita bak ureuëng laén. Supaya galak gob, teunang gob. Nya, itanyoe pun semakin termotivasi, teusunat tacerita bak ureuëng laén. Oh, lé lom meulumpoe imajinasi, kiban meulumpoe imajinasi. Itanyoe kayém buet teuh tajak u blang. Talumpoe teuh tajak u blang. Nyan imajinasi. Bék tanyong putra, pane lôn lumpoe lôn ba moto. Hai ka sabe taba moto. Ngon ka talumpoe teuh taba moto. Nyan imajinasi bék patéh. Nya. Nya. Nya, nyan ka gawat. Nya, nyan ka gawat. Meunoe hai. Han jeuet that tapatéh jih peukara-peukara lagée nyan. Ka? Yang namun, ada sebagian orang geupeuleumah akan takdir ke depan melalui mimpi. Lagée contoh cerita pasal Nabiullah Yusuf. Ka, na sebagian ureuëng kon melalui mimpi. Nyang peureulée taneuk peugah, han jeuet tayakin 100%. Ilôn nyoe ka lôn lumpoe bajée lôn icok igob, nyoe lakoe lôn ka icok igob. Nyan han jeuet tayakin lagée nyan. Nya, ban. Ha? Waspada. Kon nyan hom. Nyang peureulée taneuk peugah adalah bék yakin lagée nyan. Karena jih, kalau lôn peugah lagée, meunyoe tayakin kepada sesuatu hal nyang ka melangkahi daripada takdir Allah enteuk. Ka woe keudeh enteuk, ka bak keu iktikeuet, ka jeuet keu binasa iman teuh. Ka jih bék peucaya. Teukeudi lumpoe-lumpoe nyoe jih. Ya, jadi kembali lom keu seumayang istikharah bunoe. Seumayang istikharah bunoe bék si. Oh, nyan lom bék patéh bak lumpoe. Pat cit tapatéh, karena peutunjuk daripada nyan kon bak lumpoe mantong, bak até. Teukeunal kheun-kheun di ureuëng tuha. Peue kheun? Hati kecil, percaya kepada hati kecil. Nyan meunoe. Maksud até tanyoe, ilôn walaupun na bang Mae, na bang Muslim, leubeh brat that-that ka bang Mae ilôn. Peulom lheueh taseumayang istikharah, makin teuingat teuka bang Mae. Nyan cok ju bang Mae. Ya, meunan cerita jih. Nyoe lôn peugah ilôn kon 100% bak mimpi. Bék tanyoe, hana talumpoe peue kon, lumpoe sabe-sabe, pakon na lumpoe sabe-sabe. Até tanyoe ho meunetap. Keunan. Ya, nyan cara seumayang istikharah dalam memilih. Ya, nyan jadi nyan solusi. Tanyoe meunyoe na masalah, tetap solusi jih kembali kepada Allah melalui salat. Nyan hinan deuh dumpu-dumpu. Oh, terjadi kesulitan hi udeb. Na cit seumayang. Nah, seumayang hajat. Maksud tanyoe peureulée beujeuet keu peue maksud, keu peugawée. Seumayang hajat, seumayang sunat hajat. Nyan. Nyan na tarekat tersendiri untuk dapat ingat tersampai hajat tu. Hana tapeugah inoe. Kah. Kan maksud na hajat teuh sipeue-peue, nyan seumbahyang jih sunat hajat. Sigoe-goe seumbahyang sunat hajat, lagèe lôn peugah saat nyoe cit, yaitu teungoh, pakon teuma peucéh teungoh malam. Karena bak watèe nyan pintoe langèt teungoh teuhah. Kiban? Mustajabah, ya. Karena pintoe langèt teungoh teuhah. Ya, jadi ureueng watèe nyan mandum dalam keadaan teungeut. Meunyoe tanyoe teuingat kepada Allah, Allah cukup geuingat kepada geutanyoe. Sehingga, kiban? Hana, kan seubeutoe jih kan hana ramé ureueng meudoa. Ilôn sempat teuingat dulu lagèe gobnyan teuingat si jameun. Jameun. Teuingat lôn ka, ya Allah, nyoe kiban cara lôn, lôn teungoh lôn meudoa hinoe rumoh, meuseujid beu raya su geumeudoa ipai. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi. Geuteumé deungoe doa lôn, ya Allah. Ya, nyan hana meudaleh nyan. Bagi Allah itu tidak sulit. Hana ka teumé deungoe keunoe, deungoe keudeh, hana. Tetap, cuman nyang peureulèe tapeugah até tanyoe. Kekhusyukan até geutanyoe adalah kebanyakan terjadi bak watèe sunyi. Mamanya gabuk lagèe nyoe pane na, teungoh taseumayang, teungoh pulom na aneuk teuka ihôi teuh. Ka gadôh konsentrasi. Ka ya? Tapi meunyoe watèe sunyi mandum teungeut, sidroe nyang na. Malah meunyoe taneuk klik tameudoa nyang hinan keuh roh teuklik mata, teupakon. Karena bak watèe nyan tanyoe khusyuk. Karena Allah geubi kepada tanyoe kiban nyang tanyoe yakini. Peue atra tanyoe yakini, gèt, gèt geubi Allah. Peue atra tanyoe yakini, hana gèt, hana gèt geubi Allah. Makanya, bèklah peue kheun, suuzon. Ha, bèklah suuzon kepada Allah, brok zan kepada Allah. Nyan bèk. Allah hana geubi sayang keu lôn, pane na sayang keu lôn Allah, cit hana sayang keu lôn Allah. Leubeh sayang keu kak lôn gobnyan. Nyan suuzon, brok zan kepada Allah. Teukeudi peue nyang talakèe bak Allah gohlom geubi, nyan bèk, kon bèk yakin nyan han geubi lé Allah. Karena setiap doa nyang tanyoe panjatkan pasti geuteurimong. Pakon meunan neupeugah, "Ud'uni astajib lakum." Ka nyoe? Meudoa keu lôn, lôn ijabah doa gata, wahai hamba. Lôn teurimong. Nyan Allah peugah dalam Al-Quran. Memang geuteurimong. Bèk neupeugah nyan, lôn ka jameun lôn meulakèe hana troh-troh sampoe 'on jinoe. Oh, sabar. Doa itu lhèe tingkatan geuteurimong lé Allah. Nyang peurtama langsong geuteurimong, hana hijab. Kebanyakan doa nyan adalah doa ureueng syik kepada aneuk, nyang hana hijab. Maka jih geupeugah na aneuk, aneuk durhaka. Pakon na aneuk, aneuk durhaka? Doa gobnyan hana hijab. Sakét até mak, langsong aju berakibat pada aneuk. Hana hijab. Dan doa sebaliknya, anak kepada ibu. Nyoe ka meuninggai ibu nyan. Ya, nyan hana hijab, langsong troh. Walaupun keudeh aneuk nyan maksiet. Walaupun keudeh ayah nyan atau ureueng syik nyan hana gèt maksiet, teutap teurimong. Nyang penting beuna sipu sagai. Peue atra iman. Ateueh nan tanyoe meuiman, ureueng syik teuh meuiman, maka doa hana geuhijab. Teukeudi kafé, ayah kafé jih Islam. Teurimong lé Allah? Han. Terhijab karena iman. Makanya sipu sagai. Maksiet ngon hana maksiet nyan urusan kedua. Yang penting iman. Bèk pike enteuk hana saleh lôn, han geuteurimong doa lé Allah keu mak lôn ka meuninggai. Meudoa pi karena han geuteurimong bak lôn hana saleh. Gadoh ngon salah. Nyang penting na iman, teutap doa han geuhalang, teutap geuijabah laju. Nyan langsong geuijabah. Nyang keudua, doa nyan hana langsong geuijabah. Geutangguhkan. Mungken hana gèt keu geutanyoe. Geutanyoe watèe tapike tanyoe nyan gèt keu geutanyoe, padahai nyan hana gèt keu geutanyoe. Tameulakèe droe teupeujeuet keu peugawée, meusti tapeugah. Kadang meunyo jeuet keu peugawée, tham kaya teuh singoh, sombong teuh. Ka keuluwa daripada, tateu'oh ukeue kiban. Tateu'oh hai tanyoe, lôn nyoe teuma akan kaya, lôn dermawan. Tateu'oh lagèe nyan? Hana. Pham bang kaya teuh ban jeuet taék caleg. Ka lewat keu gubernur. Meukaya teuh teuk, meusombong teuh teuk, tuwoe teuh pada Allah. Leubeh brok. Mending tanyoe hana geubri jabatan, tapi selalu ingat kepada Allah. Maka jih doa nyang geutangguhkan ilèe. Ka tameudoa hana geubri ilèe. Kon bermakna han geubri, tapi akan geubri saboh saat nanti. Sabar. Uman hana geubi-bi, ka maté gah deh hana geubi-bi. Stop, doa itu tetap diterima. Pajan geuteurimong? Di akhirat. Ya, dengan cara geubi pahala. Nyan leubeh rayeuk lom. Di donya hinoe paleng jeuet keu bupati sagai, tameulakèe jeuet keu bupati, pi hana jeuet keu bupati. Uroe akhirat, jak pangkat jabatan leubeh mak nyan teugeubri lé Allah dalam syurga. Nyang peureulèe taneuk peugah, bèk putus-putus berdoa. Doa nyoe hana nyang han geutulak di Allah, kecuali doa brok keu gob. Ya, bèk tameudoa brok keu gob. Ya Allah, ya Tuhanku, jih ka ibloe moto baru, ya Tuhanku, ya Allah, neubi, ya Tuhanku, ya Allah, beupantok jih, ya Tuhanku, ya Allah. Nyan tameudoa. Nyan meunyoe neumeudoa lagèe nyan, nyoe lôn peugah beuh. Teukeudi neumeudoa brok keu gob, ureueng nyang brok, ureueng nyang neumeudoa nyan meunyoe na jiamaikan surat teuteuntu, nyan woe brok nyan langsong keu droeneuh. Meumantul. Ya, surat untuk menjaga droe geutanyoe. Bèk sampai meunyoe gob meudoa keu geutanyoe meupulang keu droe. Surat Al-Kahfi ayat 1 sampai 10. Nyan neuamaikan tiep-tiep lheueh seumbahyang wajéb. Neukasat lam até neuh, karena innamal a'malu binniyat. Ya, segala amal disertakan dengan niat. Meunan neuniet lam até, "Ya Allah, ya Rabbi, sibarangkasoe nyang khianat keupada lôn, meupuwoe laknat ateueh droe, ya Allah." Ya Allah geuturi soe-soe nyan. Itu cukup menjaga diri. Nyan benteng diri, kan tameudoa keu gob brok. Tapi bèk gob imeudoa brok keu geuta. Imeudoa keu geutanyoe brok-brok, meupuwoe keudroe teuma Allah. Ya, bah hana meucéh tanyoe jak balah, hana payah tanyoe jak balah keudeh. Allah geubalah keu amaikan nyan. Ya, tapi beuna niet. Watèe amaikan nyan beuna niet. Ha, ka jih meuka teulafal, nanti ka mangat. Ka teulafal tadi ayat 1 sampai ayat 10, hana payah leubeh keudeh. Nyan untuk membentengi diri daripada kejahatan dunia dan akhirat. Ada dumpeue-dumpeue doa na lam Al-Quran. Hana payah keudeh tajak keudeh u Meulaboh tamita doa di Gunong Gerudong. Hana payah. Lengkap doa dalam Al-Quran. Doa ngat laris meukat dalam Al-Quran surat Yusuf. Ha. Tinggai mita teuk, nyang teuh-teuh teuma. Tangkok jih. Oh, doa untuk baik, baik untuk poh sihé, igok ibu sihé. Tanyong dah cit. Surat Al-Anfal. Ha, surat Yunus. Dumpeue na dalam Al-Quran. Amaikan nyan mantong, ka beureh tanyoe. Untuk membentengi diri. Maka jih ha, nyan untuk terlindungi dari fitnah Dajjal. Ha. Oh, nyan lom, peureunan salah saboh jih untuk terjaga, terpelihara daripada nyang gaib gob keu geutanyoe cit. Ya. Karena le that faedah dalam surat Al-Kahfi nyan seubeutôi jih. Ya, meunyoe tatem amaikan le that. Jih kan, amaikan ayat 1 sampai ayat 10. Ayat terakhir sampai 10 boh ayat terakhir. Ha, akhir 10 ayat awal 10, akhir 10. Teukeudi malam Jumat, nyan mandum kheun baca. Ha, fadilah jih pih cukup rayeuk. Meunyoe hari-hari biasa, amaikan nyan mantong. Ya, ka, awai lôn cerita keunoe. Ka. Peue kana?